11 minut po godzinie 8 i mamy w studiu gościa Tomasz Zapadka z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Gdyni, więc przywitamy się też tematycznie. Siema. Siema. Po raz kolejny oczywiście orkiestra gra, po raz kolejny również w Gdyni. Głównym takim jakby trzonem całej orkiestry są wolontariusze, którzy poświęcają swój czas dla tej idei. Jak to jest z wolontariuszami w tym roku? Czy dopisała frekwencja? W tym roku frekwencja poraziła nas i to bardzo. Przewidywaliśmy, że maksymalnie zbierzemy 600 wolontariuszy, jednak mieliśmy gdzieś nadzieję, że dotrzemy do tej ilości, jednak wiedzieliśmy, że realnie może być to nie do spełnienia. Jednak nasi wolontariusze naprawdę dopisali w tym roku. Mamy już ponad 600 wolontariuszy. Prosiliśmy fundację o to, aby przydzieliła nam dodatkowe 50 osób, które możemy zarejestrować. I tak właściwie jesteśmy już też na końcu tej rejestracji, ponieważ już się zarejestrowało ponad połowa z tej 50. Więc jeżeli ktoś chciałby się jeszcze zarejestrować, to proszę o to, żeby się pospieszyć. Tak jest, czyli tutaj też liczba miejsc jest ograniczona, ale na pewno warto. Jeżeli chodzi o Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy w Gdyni, to tutaj szykują się ciekawe wydarzenia, szczególnie dla tych, którzy lubią aktywność fizyczną, prawda? Tak, razem z Rowerową Gdynią organizujemy przejazd rowerowy, który rozpocznie się w niedzielę o godzinie 12. Spod Ergo Areny wyjeżdża i kończy na skwerze Kościuszki przy Wydziale Akademii Morskiej. Przejazd będzie w strojach Mikołajów, ponieważ tak to się nazywa, rowerowy przejazd Mikołajów. Co roku dopisuje nam naprawdę dosyć duże szczęście, ponieważ pojawia się dosyć dużo osób, które pojawia się na rowerach i przejeżdża przez całe Trójmiasto właściwie. Oprócz tego Akademia Morska organizuje też wydarzenia, atrakcje w swoich budynkach, więc zapraszamy również tam. To wszystko jest przed nami, wszystko towarzyszyć będzie kolejnej Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. No i oczywiście pomagać możemy przede wszystkim przez to, że wrzucamy swoje pieniądze do puszek wolontariuszy, którzy, jak już się dowiedzieliśmy, naprawdę dopisali w tym roku, ale także poprzez licytację przedmiotów. Tutaj również mamy już pewnie całą masę ciekawych rzeczy, które będzie można pozyskać przy okazji takiej licytacji. Tak, co ciekawszych rzeczy, które mamy w tym roku na licytacjach na Allegro, to jest chociażby kolacja z Januszem Palikotem, złota karta do Eastend, która uprawnia nas do zniżki 25% na wszystkie produkty, czy na przykład seria książek Pokolenie IKEA razem z dedykacją od autora. Pojawią się także gadżety szkółki surfingowej Aloha, czy zestawy gadżetów rowerowych od Akademii Morskiej. Jeżeli mamy jakieś wartościowe przedmioty, które chcielibyśmy również dać, jeżeli chcielibyśmy troszeczkę może się nawet wypromować też na tym swoją firmę, także możemy tam swoje przedmioty zgłaszać. Czy jeszcze są miejsca, że tak powiem, do zgłaszania swoich przedmiotów do licytacji? Tak, oczywiście. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, aby przekazać coś na aukcję na Allegro dla naszego sztabu, to zapraszamy do kontaktu mailowego pod alicja@gdyniadlaorkiestry.pl albo przyjść osobiście, pojawić się u nas w sztabie. Jesteśmy właściwie teraz już otwarci codziennie. Co jeszcze mogę powiedzieć? Nie muszą to być wartościowe przedmioty, nie muszą być to przedmioty też od firm. Bardzo często się zdarza, że przychodzą do nas zwykłe osoby, gdzie na przykład w zeszłym roku była pani, której tata malował obrazy. Tata zmarł i postanowiła nam przekazać te obrazy na licytację. Więc naprawdę pojawiają się różne rzeczy u nas na licytacjach na Allegro. I w tym roku, tak jak w każdym roku, możemy tutaj pomóc. Jaki jest tegoroczny cel Wielkiej Orkiestry? Tutaj oczywiście jak zwykle są to cele związane z kwestiami medycznymi, no i w tym roku po raz kolejny jakby się tym zajmujemy. I właśnie, jeżeli może teraz przejdźmy do innego pytania, zanim porozmawiamy o tym celu, tutaj chciałbym jeszcze dowiedzieć się o reakcjach ludzi, bo wiadomo, wszyscy wiemy, że jakby te szpitale są wyposażone przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy w potrzebny sprzęt, natomiast budzi też Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy wielkie kontrowersje. Czy wolontariusze mają też jakieś przykrości, czy może jakieś uwagi negatywne związane ze swoją pracą?
Nie, tutaj muszę akurat przyznać, że gdynianie bardzo pozytywnie reagują na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Jakieś incydenty z tym, że ktoś po prostu zaczepił wolontariusza, powiedział, że nie lubi Jurka Owsiaka, czy nie lubi fundacji. Czy nie lubi Woodstocku. Czy nie lubi Woodstocku, tak dokładnie. Są naprawdę rzadkością. Wolontariusze nie skarżą się na takie rzeczy. Też nie pojawiają się incydenty z tym, że na przykład komuś została ukradziona puszka, cokolwiek, więc tutaj muszę naprawdę, cieszymy się z tego, że w Gdyni mamy tak pozytywnie nastawionych mieszkańców. I jeszcze problemem jest to, że być może niektóre osoby też podają się za wolontariuszy, więc tutaj musimy też wolontariusze są w pewien sposób określony, wyposażeni, prawda? Tak, wolontariusze naszego sztabu w Gdyni mają koszulki, które dla nich przygotowujemy oraz specjalne identyfikatory. Identyfikatory mają numer identyfikatora, jest tam numer też, ewentualnie możemy zadzwonić do fundacji i sprawdzić, czy taki wolontariusz na pewno istnieje w spisie. Jeżeli nie wiemy, czy na przykład ktoś jest prawdziwy, zawsze można też po prostu zadzwonić na policję, poinformować o tym, że jest prawdopodobnie jakiś przebieraniec, na pewno policja zareaguje, poinformuje też nas. Do tego jeszcze warto pamiętać o tym, że nasze puszki tutaj w Gdyni są zafoliowane. Mamy specjalną, mamy partnerstwo z firmą, która nam ofoliowuje puszki, potem już jak je zakleimy też banderolami, żeby one były bezpieczniejsze. Czyli nic tam nie ubędzie, nie zniknie, ani w żaden sposób nie może tutaj być mowa o jakichś machlojkach. Nie ma mowy, wszystko zobaczymy. Tak jest, więc widzimy się 14 stycznia na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Tutaj będzie i rowerowo, i na pewno ciekawie, jeżeli chodzi o licytację, kolacja z Januszem Palikotem, czy też różne oferty sklepów, to na pewno też wartościowe rzeczy, no i warto po prostu otworzyć swoje serce. Więc jeżeli chodzi o Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, już tym zawsze zajmuje się ona ratowaniem zdrowia i życia najmłodszych, tym razem tych najmłodszych, bo chodzi o noworodków, więc warto o tym pamiętać. Rozmawiamy z Tomaszem Zapadką z Gdyńskiego Sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dzięki bardzo i siema. Dzięki wielkie za rozmowę. I pozdrów dla wszystkich volonterów Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pozdrowiamy serdecznie, Bóg zapłać.